Hallelujah. Caan ṭha sunglawi a voi hnihnak thawngṭha chim kho dingin lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu a voi hnihnak ah thawngṭha van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si? Kan nunnak ah kan ram ah a herh tuk ko ti i ka nunnak a hong langmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian aw theih timi hi a tlangpi a si lai. Pathian aw a theimi nunnak le Pathian he ai tongmi hna nunnak kong he pehtlai in thawngṭha ka rak chim lai. I hmaisabik ah chim ka duhmi cu Cathiang kan rel hlan ah chim ka duhmi cu Pathian nih hin vawlei minung sinah hin pehtlaih a kan duh tikah zeitin a kan pehtlaih? Pathian nih vawlei minung sinah pehtlaih a kan duh tikah hin phun thum in rian a ṭuan. A voikhatnak cu aw in bia a chim i pa chan ti si. Pa chan ahcun maw Adam tiah aw in a rak chawnh. Maw Noah tiah aw in a chawnh. Cun Abraham tiah a chawnh hna. Cuticun Pathian nih khan aw in a rak chawnh hna i Pathian mui an rak hmu kho lo. Aw lawnglawng an rak theih. Cu Pathian aw cu a theimi caah cun mi vanṭha taktak hi an rak si. Pathian nih a chawnhmi hna cu mi thluachuak bak ah an rak si. Pathian nih a chawnhmi hna cu tinhmi ngei in a rian fial a duhmi hna kha a rak chawnh hna. I Abraham a chawnh zongah mi vanṭha taktak thluachuak pa ah Pathian nih a ser i thluachuah a pek. Noah a chawnh tik zongah Bawipa aw a si a ti i a cohlan i zeitluk i vawlei harnak tilian a rak tlun lio ah khan Pathian aw a theimi pa Noah le chungkhar Pathian aw a cohlangmi hna Noah le chungkhar cu luatnak an rak hmuh. Cu ruangah cun Pathian pa chan lio i Pathian aw theih kha zeitluk in dah a rak biapit. Pathian aw cohlan kha zeitluk in dah a rak pit. Kha lio chan ah khan Pathian aw a thei kho lomi tampi an rak um i Pathian aw a cohlang kho lomi an rak tampi. Noah nih Pathian nih ee ti vawlei tin a ṭawl cang lai tiah a au ko a chimh ko hna. Lawng a ser cuahmah zong kha an hmuh ko. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih a chimmi bia cu an rak cohlang kho lo. Minung nih. Asinain Noah nih muko a tummi saram a auh caan ah khan cun ee hi aw hi Noah nih saram a auh hna tikah khan cun hi aw hi aw sawsawh a si lo tiah a thei i Noah lawng chung i a rami saram paoh nih khamhnak an rak hmuh. Minung hmanh nih an rak cohlang duh lo. Cu lio ah cun saram nih cun Bawipa aw an rak theih. I saram ciucio zongah Pathian aw a cohlangmi nih khamhnak an rak hmuh. Minung zong nih Pathian aw a theimi nih khan khamhnak an rak hmuh. Saram zong nih Pathian aw a cohlangmi nih khamhnak an hmuh. Cuti cun a rak si. Cu ruangah cun Pathian aw theih i Pathian aw cohlan hi zeitluk dah a ṭhat pa chan lio ah. Hallelujah. A hlawk tukmi si. Siangpahrang pakhat nih mi pakhat a chawnh a si ahcun sullam ngei tein a chawnh. Cu bantuk cun Pathian nih mi a kan chawnh tikah hin titmi ngei tein sullam ngei tein a kan chawnhmi kha rak si. Cun cu pa Pathian nih cun aw lawng in si loin a fapa bak in bia a vun chim ṭhan. A fapa Jesuh bak in bia a chim i hna i rak theihmi kha hna theihnak lawng si loin aw bak hna i rak theihmi aw i bia a rak chimmi kha mithmuh bak in bia a rung chim. Mithmuh lawng si lo a chimmi zong theih si, mit zong hmuh khawh si, kut zong in tongh khawh si. Cu Abraham a rak chawnmi Pathian cu Noah sin i bia a rak chiammi Pathian nih cun vawlei an Pathian a um ko zia kha a van langhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sermi thil vialte cung i nawl a ngeimi zeizong vialte a sertu Pathian a si zia kha Pathian nih mit hmuh hrimhrim ah Fapa Jesuh cu a van kan thlah. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa Jesuh nih kei cu van in a rami ka si ti. I Bawipa Jesuh nih kei cu ka kal ṭhan lai a ti ṭhan. A chim ning tein kei cu misual mi hna khamh awkah ka ra ti. A chim ning tein ai cit ning tein vawlei cungah a van ra i Bawipa Jesuh nih bia a chim. Bawipa Jesuh kan hmuh. Kei nih cun kan kaltak cang hna lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in kan umpi zungzal hna lai a kan ti ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kha Bawipa Jesuh pumsa i vawlei a len lio ah khan. pa aw a rak theimi tampi an rak um i cu ruangah cun pa Abraham i Pathian, Isak i Pathian, Jakob Pathian a biami kan si tiah Judah mi hna nih khan pa Pathian cu an rak i tlaih tuk ve cang. Abraham i Pathian cu an rak i tlaih tuk ve cang, an tabaw paoh cang. Asinain Messiah a ra lai ti i profet hna hmangin bia a chimmi bia ah khan an i fiang ti lo. Aw, Messiah a ra cang. Mi khamtu Messiah Judah siangpahrang cu a ra cang timi kha an hmu thiam ti lo. Zei ruangah Pathian bia tu kha cohlan loin an ruahnak in Pathian kha an biak. Messiah cu siangpahrang in a ra lai. Messiah cu mi lianngan sinin a ra lai ti kha an ruahnak in hmiolinnak an rak nei. Ruahchannak an rak nei. Sihmanhsehlaw an i ruahnak hi ai khales cang. Bawipa Jesuh a rat taktak tikah khan cun Bethlehem caw inn chungah a chuak. Joseph nih a zohkhenhmi Mary chungin a chuak. Mary mithmai ngei lomi te, mithianghlim te a si. Lungthin thiangmi te Bawipa nih a rak thim. Hallelujah. I cu si tikah minung nih an rak orh ning le Bawipa Jesuh a rat ning kha ai khah lo tikah an cohlang kho lo. Cu ruang cun Abraham Pathian a biami lila nih a miphun Judah miphun lila nih khan an hmuh thiam lo i Bawipa Jesuh cu an rak thah. Hi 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 vailam cung i kan thahmi hi Judah siangpahrang a si ko tak i Messiah a si tak ko a si ahcun kanmah kan te kan fa cungah chiatnak tlung seh ti tiang in chiat an rak i ser. I vailamtah cungah cun an thah i siangpahrang a si taktak ruangah Judah mi hna Israel mi hna an tefa cu tlawmpal a van kal i Hitler siangpahrang hmangin an ci zong lo dih deng in rak thah viar hna. Kan le zikip lo ah an rak i chok i an ram hmanh a rak tlau ti tluk in an rak vaivuan dih. Chiat an rak ser i hi kan thahmi hi siangpahrang, Judah siangpahrang taktak Messiah a si ahcun kanmah kan tefa cungah tlung ko seh an ti. Cu tluk fahnak lianpi cu Hitler hmangin tampi thihnak lohtlaunak an rak phan. Ka chim duhmi cu Pa Pathian kha an rak hmuh thiam ko nain Fapa kha an hmuh thiam ti lo. Cu tikah Bawipa Jesuh Khrih van i a kai hnu lawng ah khan an lung a fiang ṭhan. Bawipa Jesuh vailam i a thih hnu lawng ah khan an lung a fiang ṭhan i ziah hihi a thawh ṭhan hnu lawng khan an lung a fiang i Thiang Thlarau pek an si hnu lawng ah khan Pentecost ni i Thiang Thlarau pek si hnu i Thiang Thlarau nih a fianter hna hnu lawng an lung a fiang i e kan rak thahmi kha vailam cung i kan rak thahmi kha Messiah Pathian Fapa kanmah misual khamhtu ding i pekmi pei a si ko cu ti kha an hnupi lawng ah an lung a fiang. Jesuh ah cun an i fiang ṭhan. Asinain Thiang Thlarau pek a si tikah cun mi tampi nih Jesuh Khrih ah kan i fiang i Thiang Thlarau ah kan i fiang hoi ti lo. Cu ruangah cun atu lio ah hin atu lio kan boruak le tu lio khit tu caan hmanung bik ah cun Thiang Thlarau chan kan si cang. Cucaah cun Thiang Thlarau chan ah hin Thiang Thlarau na hmuh thiam lo i Thiang Thlarau nih bia a chim ning, Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning kha na hmuh fian lo a si ahcun nang zong nai palh ve lai. Cu ruang cun atu kan nih chan ah cun Thiang Thlarau rian ṭuan ai kan hmuh fian taktak a hau. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan uar taktak zong khi a hau fawn. Kan herh bikmi zong si fawn. Bawipa Jesuh pum cu hmuh kan duh tiah Jerusalem ah khin kal len hmanh usih law kan hmu ti lai lo. Khuika hmanh kan hmu ti lai lo. Van ah kan kai tak cang. A pum in a tlong leng ti lo. Miti hmuh khawh lo Thiang Thlarau tu in hi chunglei nun ram tu in pehtlaihnak a kan tuah cang. Hallelujah. Hi chunglei nun ram tu ah khan Thiang Thlarau in a kan toih cang. Lenglei ah si loin Thlarau ah a kan pehtlaih cang. Thiang Thlarau in a si caah hi kan thlarau ah khin pehtlaihnak a tuah cang. Hallelujah. Hi nunnak a rak kan pekmi, a thaw a rak kan chuah hnawhmi kan nunnak tu ah khan a pe a kan pehtlaih cang. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Cucaah cun atu Thiang Thlarau chan ah cun chung nun in Thiang Thlarau in kan thlarau ah khan pehtlaihnak a ngeimi kha Jesuh he Khrih he ai tongmi kan si ti kha a fiannak tein van chim ka duhmi si. A tawinak tein van chim ka duhmi si. I cu he pehtlai in atu Thiang Thlarau chan i Bawipa nih rian a ṭuan dingah hika hmun ah hin Cathiang tawi tein ka van rel ta lai. Pathian aw theih timi te ah khan van lak ka duhmi te um i Biathlam a ngan pathum a hme pakul kha ka van rel ta lai. Biathlam a ngan pathum a hme pakul ahcun ngai hmanh innka ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Ngai hmanh, innka ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunmi cu a inn chungah cun ka lut lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ngai hmanh a ti. Inn ka hram ah ka dir i ka king a ti. Cu innka cu zeidah si ti ahcun kan thinlung innka khi a kinghmi si. Innka ka king i ka aw a thei i innka a ka hunmi cu a chungah ka lut lai ti. Ka rawl a dum ve lai i a rawl ka dum ve lai ti. Cu, rio, cu, cu ruangah cun Pathian nih minung thinlung innka hi a phunphun in a kingh. A duhmi paoh a hman khawh. Hallelujah. A duhmi paoh khan zei aw paoh in Bawipa nih a kingh khawh kan thinlung innka hi. Zei calei paoh in a kingh khawh. Duh ah aw ṭhia, duh ah aw ngan, duh ah aw pum, zei aw paoh in. Aw hi vawlei cungah a tam tuk. Minung hmanh hi kan aw ai lo cio lo. Cu bantuk in Pathian nih innka a kinghmi aw hi ai lo cio lo. A duh ning paoh in a hman. Kan theih khawhnak ding aw paoh in a hman. Duh ah din tein chim, duh ah fak pin chim. Nute kan ti kan theih lo cu nute ti zong kan au ko. A duh ning paoh in a king, kan theih hlan lo a king. E, Bawipa nih a ka auh ti i Bawipa aw a theih i a thinlung innka a hongmi cu a ti a chungah Thiang Thlarau in ka lut lai ti. Hallelujah. A chungah Thiang Thlarau in a lut lai. Na inn chungah ka lut lai ti. Atu ah cun zei in dah a luh lai? Thiang Thlarau in a lut lai. Thiang Thlarau ka lut lai i a rawl ka dum lai i ka rawl a dum ve lai ti. Bawipa nih a pekmi thlarau laksawng a tinco lai. I cu thlarau laksawng a tincomi cun Pathian rian a ṭuan ve lai ti. A rawl ka rawl a dum lai i a rawl ka dum ve lai. Hallelujah. A pekmi a rak i putmi a rak kingh chan kha laksawng pek duh ruangah si. Number one, zungzal nunnak a pek. Hallelujah. Pakhatnak, Pathian fa sinak rocotu laksawng a pek pakhatnak ah. A pahnihnak ah Pathian rian a ṭuan khawh nakhnga dingah thlarau laksawng a pek. Cu ruangah cun Bawipa nih innka a kinghmi cu laksawng pek a duh ruangah a si. Hallelujah. Cu ruangah cu innka a onhmi cu mi vanṭha an si. Thiang Thlarau innka a onh i a chungah Jesuh a lutmi cu mi vanṭha an si. A chungah Jesuh a luh bakin pakhatnak ah ka fa ti colh. Hallelujah. Ka fa atu lawngah kan hmuh a ti a kut a tlaih colh. A kut a tlaih bak ah khan ka fa a ti a kuh i a pom i fa sinak ah khan ka fa atu thawk in na si cang tiah kan chungah kan nunnak he khan an i tong i ka pa ka pa tiah a kan auter. Hallelujah. Cun Pathian i ka fa na si tang tiah zungzal nunnak thiang thlarau in tacik a kan khenh. Cucu Efesa ngan pakhat a hme 13 ah cun zeitindah kan hmuh? Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phurtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i Khrih kha nan zumh i Pathian nih a fa sinak thiang thlarau kha tacik kha nan cungah a khenh ti. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah cun nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phurtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i Khrih kha nan zumh i Pathian nih hmelchunhnak kha nan cungah a khenh ti. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna kha a si ee ti. Cu ruang cun a pakhatnak cu Khrih thawngṭha chimnak in innka a king. Hallelujah! Khrih thawngṭha chimnak in kan thinlung innka a king. Jesuh cu Pathian a si dakaw. Jesuh cu siangpahrang a si dakaw. Jesuh cu bawi a si dakaw. Na sualnak vialte nangmah caah thi. Nangmah ca nunnak a pek. Na zumh a si ahcun amah he nan nung ṭi lai. Nangmah caah dakaw a nunnak a pek cu bawi a si cu timi thawngṭha a theih i a zum tikah khan a ti. Pathian nih ka fa a ti i Thiang Thlarau in hmelchunhnak a tuah a ti. Hallelujah. Pa fa kan si cang tinak ah hmelchunhnak a tuah. Cucu Thiang Thlarau an pek hna kha a si ee ti. Thiang Thlarau khan tacik a kan khenh. Hallelujah. Cucu zungzal nunnak a pakhat ah kan pek. Cun a pahnihnak ah cun a fasa a ngan pali a hme 11 in 12 ah cun zeitindah a ti ṭhan ti ahcun khi Thiang Thlarau rianṭuannak kong kha chim. Thiang Thlarau laksawng panga kha chim. Hi thil a petu cu amah a si ti. Hallelujah. Van zoh ti loin ka van chim lai i hi laksawng a petu cu amah Pathian Jesuh kha si e ti Thiang Thlarau kha si ti. Minung pakhat, pakhat thlarau laksawng pakhat cu lamkaltu a pek te. Lamkaltu sinak pakhat cu prophet ah hman te. Pakhat cu thawngṭha chimtu ah hman te. Pakhat cu pastor ah hman te. Pakhat cu cawnpiaktu ah hman te. Cucu a petu cu amah kha a si ti. Hallelujah! Thiang Thlarau kha a si. Jesuh kha a si. A thlarau in a kan pekmi kha. A chungah ka lut lai i ka rawl a ei lai i a rawl ka ei ve lai. Pakhatnak ah nunnak a kan pek, amah fa sinak rocotu sinak laksawng kan pek. A pahnihnak laksawng cu a rian kan ṭuan khawh nakhnga ding ca i kanmah le kan sining he ai kaih hnga ding in thlarau laksawng kha a kan pek cio. Cu ruangah cun cu laksawng cu a phunphun in a um. Korin cakuat chung zongah kan hmuh tampi um rih nain caan kan neih lo lai lo caah ka chiah ta rih lai i thlarau laksawng tu cu tampi a um ko. Cu chungah a tawinak tein ka van langhter lai. Lamkaltu a um te, prophet um te. Hallelujah. Prophet zong in a hman ko te, lamkaltu zong na hman ko te, thawngṭha chimtu zong na hman ko te, pastor zong na hman ko te, cawnpiaktu zong hman ko te. Cu ruangah cun thawngṭha chimtu a um chung hi prophet a um ti hi kan theih a hau. Hallelujah. Hi ban pakhat chung i a ummi hi kutpi prophet nangmah kan duh lo tiah tan a ngah lo. Hallelujah. Kutpi mitkheuh nangmah kan duh lo ti tan a ngah lo. Hi pum bawmhnak ding caah a herh vemi pakhat a si. Cu ruangah cun pastor a um chung prophet a um ti hi kan theih hau. Chat pastor vial um i prophet a um lo ti ngah lo. Hallelujah. Mi cheukhat nih an i thawh ṭhan i prophet a dih lai, holh theih lo a dih lai, a tlingmi a phak tikah cun timi Bible catlang te kha an i lak i a tlingmi Bible a si cang tiah a si kho na lo lo in upadi an serpiak i prophet a lo e, holh theih lo a lo e tiah he an kham. Minung nih upadi an ser chommi si. Pathian nih a chim duhmi kha kha si lo. A tlingmi a phak tikah cun ti a tangah fiang tein a hrih fiah. A tlingmi a phak tikah cun a ti fiang tein hmaitonh in kan hmuh lai fiang dih lai ti. Atu cu thlalang chung i mawchel chual i kan i hmuhmi bantukin a fiang rih lo te. A tlingmi a phak tikah cun a fiang te lai i khi tikah cun prophet le holh theih lo an lo te lai ti. E a fiang rih lomi cu zeidah si? A tling rih lomi cu tah zeidah si? A tlingmi cu Jesuh si. Hallelujah. Amah Jesuh hmaiton i kan hmuh tikah a tlingmi hi Bible ca Johan thawngṭha a donghnak ah a chim kha. Bawipa Jesuh nih thil khuaruahhar a tuahmi hi cauk in ṭial siselaw vawleipi nih a tlum lai lo ti. Bawipa Jesuh thil khuaruahhar tuahmi hmanh hi hi Bible ah ai tlum dih lo cu. Hi Bible ai tlum dih lo. Cauk vialte lakah a tling bikmi a si ko nain a tling thlu lo. Amah Jesuh tu ah khan a tling. Hallelujah. Amah Jesuh hi a tlingmi cu si. Cu ruang cun amah Jesuh a tlingmi kan hmuh tikah cun prophet a lo lai i holh theih lo a lo lai ti a chim duhnak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih kan pek piak ko seh. Cu ruangah cun pastor a um chung, thawngṭha chimtu a um chung, prophet um zungzal. Prophet a um i cawnpiak lam cawnpiaktu zong um i lamkaltu zong um. Hihi Thiang Thlarau nih anmah le an sining cio in a hmanmi hna an si. Laksawng a pekmi hna si. Cu kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cu ti cun mi pakhat hman a duh tikah innka kha a kingh hmasa. Hallelujah! Hallelujah! Kan dihlak te kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A pakhatnak ah a bia a thlah hmasa. Isaiah 55 a mi parha ahcun ka bia cu van in a sumi ruah bantuk si ti. Vawlei i a tlak tikah thlaici le ruahpi ti ai ton tikah cun a kheu kho lomi thlaici kha a kheu i a kung a ṭhang i thei ṭha tampi a chuak. Cu ruangah cun thlaici a ngei lomi kha thlaici a pek hna i ei awk a ngei lomi kha ei awk a pek hna ti. Ruah a sur hnu lawngah thlaici a kheu kho. Cu bantuk cun Pathian nih mi pakhat hmanh a duh tikah bia a thlah hmasa, a chawnh hmasa, thawngṭha sinah a phan hmasa, Pathian bia sinah a phan hmasa. Hallelujah! Pathian bia le an nun ai ton hnu lawnglawng ah Bawipa nih thei ṭha a tlaiter. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cu ruangah cun zumtu Pathian fale hna, Pathian bia, Bawipa nih a thlahmi bia hi kan cohlan bak a hau i Pathian aw hi kan cohlan a hau. Pathian bia le Pathian aw cu ai khatmi si. Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun pakhat in van chim ṭhan ka duhmi cu Atu chan Khrihfa hi thla lawng kan cam i thla kan cam kan cam kan duhmi hi diriam tein thla kan cam na tein kan cam zungzal ko i Bawipa aw kan thei bal lo. A ruang cu kanmah lawng nih chim kan i tim. Amah chimter i ngaih kha kan i tim lo. Pathian nih bia a chim ti lo kan ti. Pathian aw theih kan i tim lo. Ka chim tawn. Sia bik nih phone a kan chawn paoh ah hin siamah tangko nan dam maw a kan ti. Kan dam e sia bik ka ti. A duhmi a chim a chim le kanmah chim caan pe lo in ṭhup tiah phone i chiah zungzal. Keimah lawng dar si tiah kan pa zong kha mati khan rak a rak a rak a rak chawnh ve. Ah sia bik hi a ka chawnh ah hin ka chawnh lai ka ti an phone a chiah le ka chawn kho bal lo nang te mati cun man chawnh a ka ti si ve ko ka ti. Ka chim duhmi cu Sia bik nih phone a kan chawnh ah kanmah chawnhnak caan a kan pe lo. Zeidah an chim duh ve hnga ti khi a ruat ti lo le a chim dih cun ṭhup tiah chiah. Cu bantuk cun Pathian hi kan chawnh i thla hi kan cam i Bawipa nih tah zeitindah bia a chim lai i Bawipa aw hi zeitindah ka theih ve lai timi kha kan i tim ti lo. Cu ruangah cun dai tein Bawipa um tawn i Pathian aw kan thei kho lo. Pathian aw theih kan herh. Bawipa bia chimter u sih. Hallelujah. Kan herhmi phisin piak dingah Bawipa nih pei chawnh a kan duh cu. Hallelujah. Bawmh pei a kan duh cu. Lam hmuhsak pei a kan duh cu. Pathian aw kan theih lo ahcun zeitindah thla kan cammi cu sullam a nei. Amah nih a chimmi bia kha kan ngaih a herh. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun Pathian nih bia a chim ko nain Pathian aw a thei lomi cu hnachetmi an si. Thlarau hnachet an si. Taksa lei in a hna a chetmi nih zei, zei bia hmanh an i fiang kho lo. Zei bia zei aw hmanh an thei kho lo. Pathian aw na theih lo a si ahcun na hna na thlarau hna cheh ruang a si. Pathian cu a holh zungzal. Hallelujah. A mi a chawnh zungzal hna. Pathian cu a holh zungzalmi Pathian si. Atu chan thiang thlarau chan zongah aw in bia a chimmi kan Pathian si. Kan dihlak kan i fian khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan khua ah hin hnachetmi pahnih an um le atu cu an kan liamtak cang. Pa Kam le Pa Kio kan ti hna i an pahnih in an hnachet. Pa Kam nih khan Pa Kio kha a kal hnawh i Pa Kio ṭhali di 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 ti a awn tawnmi va khi Kawl nih zei va an ti tiah a hal. A kio cu a hna chet ve kaw Pu Kam zei ee a ti salo tiah a ti. Ka chim duhmi cu hnachet le hnachet an i chawn i vei ah an chimmi a sullam an i theihpiak lo. Pakhat pa nih hnachetmi pa nih ah kan kan lo hram i mai mai tlor mau tlor a ngan ning le dang an that ning le mau tlor cu hi tia tia bak hi si ti le hnachet mi pa nih ngaleng e tiah ti Khuika dah cu ngaleng cu na tlaih hna ti. Ka chim duhmi cu thlarau in Pathian aw fiang tein kan theih lo ahcun Pathian bia kan theihmi zong hi linglet lawng tein kan theih lai. Bawipa nih a chim duhnak kan tabu paoh kho lai lo. Hnachet le hnachet an i chawnh ahcun an chimmi biafang kha an i theihpiak kho lo. Hnachet le thlarau hnachet le thlarau hnachet nih bia kan chim ahcun thlarau lei in Pathian bia kan thei kho lo, kan pemh taktak kho lo. Nun kan pemhmi a tlawm tuk. Sihmanhsehlaw kan thlarau hna hi a ṭha tein khua a theih a si ahcun Hallelujah! Thiang Thlarau hi zakhat zakhat innka kan on piak a si ahcun Pathian aw ṭha tein kan theih lai. Hallelujah. Bawipa nih zeidah chim a duh i zei laksawng dah pek a ka duh i zeitindah ka hman khawh lai i rian ka ṭuan khawh lai tinak ah khan Bawipa duh ning tein Bawipa nih a ram kauhnak ca le sunparnak ah a hman lai. A chawnh hrimhrim. Hallelujah. Pathian aw a theih cu hnu lawng ah lam hmaan tein a kal kho. Nihin ni kan lo kan rawhralnak hi Pathian aw kan theih lo ruangah a si. Cu nun kan fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian aw kan theih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zohhmanh, Saul kha zohhmanh, Thiang Thlarau nih a chawnh kha. Thiang Thlarau chan si kha. Pathian aw bak a theih kha. Hallelujah. Saul kha zohhmanh, fapa ralchan in bia ṭhalo a chimmi le thangchiami cu ngaihthiam an si. Asina sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia ṭhalo a chimmi ralchanmi cu ngaihthiam an si ti lo ti. A ruang cu zeidah si? Bawi Jesuh a ralchanmi cu ngaithiamtu Thiang Thlarau um rih. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a ngaih a chiattertu cu Thiang Thlarau ai lawmh hlan lo a ca bawmtu um lo. A donghnak si cang. Zohhmanh, Saul kha Jesuh ralchanh bakin a kal lio caan si. Khrihfa ka hrem hna lai a ti i Jesuh a huat tuk. Bawi Jesuh a huat tuk ruangah a zultu vialte ka hrem dih hna lai i thong ah ka thlak hna lai i kan thah hna lai ti bakin ai thawh lio caan si. Zohhmanh, fapa ralchanmi cu ngaihthiam an si rih ko te. Kha tluk i Jesuh a ralchanhmi pa kha dakaw Damaskas khua i a kal lio ah hauka a phak bak ah khan Thiang Thlarau nih a auh kha. A lung a thlen i lamkaltu ṭha bik ah a hman ṭhan kha. Thiang Thlarau nih cun a kaltak lo kha. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau zei i kan rel lo i Thiang Thlarau laksawng zei i kan rel lo a si ahcun Thiang Thlarau a ngeih a chia lai i zeitik hmanh ah Thlarau fimnak le Thlarau laksawng le Thlarau ṭhawnnak power na ngei bal lai lo. Thiang Thlarau nih a duh ning an hmang bal lai lo. Ai lawmh hlan lo, na hul peng ko lai. Thawngṭha na chim zong nangmah chim in nai hni sawsawh lai. Thiang Thlarau rianṭuannak timi hrimhrim kha a lang kho lai lo. Na fimnak le na thiamnak i na chim khawhnak tiang lawng si lai. I cu he pehtlai in ka van chim rih lai. Saul kha Damaskas khua i a kal lio ah Khrihfa hrem ding Jesuh doh ding a kal lio ah Thiang Thlarau bak kha a sinah a vong phan i ceu bak nih a van kah. Thiang Thlarau a phan rih lo. Pathian aw ceu tu kha a phan. Thiang Thlarau a sin pha rih lo. Ceu nih a kah i Bawipa Jesuh tu nih a chawnh. Hallelujah. Ceu nih a van kah i phung tiah a van i teng. A tlu. Mah ah khan Saul, Saul zei ruang dah na ka hrem tiah Bawipa Jesuh nih chawnh. Amah lawng nih si lo, a zultu zong nih cu aw cu an theih. Amah lawng nih thei lo kha, a zultu nih an theih kha Thiang Thlarau chan si hi. Saul a kaptu thiang mah kha Saul a chawntu kha Bawipa Jesuh van in a kai hnu Pentecost ni Thiang Thlarau pek a si hnu ah Bawipa aw a theih cu. Thiang Thlarau chan ah Bawipa aw a theih cu. Saul a autu kha aw dawk a si cu. Zei ruangah dah Thiang Thlarau chan ah Pathian aw um lo kan ti khawh? Na hna cheh ruangah a si. Pathian aw na theih lo ruangah a si. Cucaah cun Saul cu aw bak nih a chawnh ko. Pathian nih aw bak in a chawnh. Bawipa ahodah na si ti a chawntu zong kha thei lo. Na hremmi Jesuh ka si ti. Bawipa Jesuh nih aw bak in a chawnh kha. Thiang Thlarau pek an si nawn aw in a chawnh kha. Cu tikah cun na hremmi Jesuh ka si ti. A hong thawh tikah cun Va kal law, a hong thawh tikah cun a mit khua a hmu ti lo. Aw nih zeitin dah ti? Va kal law khua chungah khin na tuah hnga dingmi cu an rak in chimh lai ee tiah aw nih fiang tein a chawnh. An zultu an zultu a ṭape pawl nih cu aw cu an theih dih dai ṭhep tein an um i zei kan tuah lai ti aw zong an thei lo. An ar ṭhup ko. Zei ko dah a cang an ti an lau tuk ve. Cu tikah cun Saul khua chungah khan va lut, va kal, na tuah dingmi an rak in chimh lai an ti. A ṭape pawl nih cun a ban in an hruai i an kalpi. Damaskas khua chungah cun an va luhpi. Nithum chung a mit a caw. Nithum chung a mit a caw. Cu tikah Ananias sinah Bawipa nih Thiang Thlarau nih bia a ruah cang. Hallelujah! Ananias thinlung chungah Bawipa nih bia ruah vision in a hmuhter cang. Hallelujah! Ananias bia a ruahtu kha dawk Thiang Thlarau si cu. A fialtu kha Thiang Thlarau si cu. Hallelujah! Tuah ding dawk fiang tein a hngalh cu. Ananias nih Pathian aw a theih lo le Pathian nih a chawnhnak a hmuh lo ahcun zeitin dah a kal khawh lai? Cu nun kan neih khawh nakhnga Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh. Pathian rianṭuantu Pathian aw kan theih a herh tuk hi. Zeidah ka tuah lai timi Bawipa duhnak, Pathian chawnhnak aw kan theih hau. Ananias nih Bawipa aw a theih caah kal. Va kal law lam ding timi ah khan va kal. Judas inn ah khan Saul timi Tarsus khua mi pa Saul timi pa kha a rak um ko. Cu pa sinah cun va kal law na tuah dingmi cu kan chimh lai, thla va campiak. Hallelujah! Na tuah dingmi cu kan chim lai. Bawipa Jesuh nih Thiang Thlarau nih a chawnh i a fial cu Pathian aw a theih ve cu Ananias nih khan. Cu tikah cun a ṭih tuk, a lau tuk ve. Anania tlau tuk. Bawipa zeitindah ka kal ngam lai? Mah pa cu ka theih tukmi pei si cu. A pei a hrang takmi, a zia chia takmi, Jesuh a hua takmi, Khrihfa a do takmi, ralbawi mi a tlaimi, thong ah mi a thlami pei si cu. Atu a rat zong cu Khrihfa tlaih ah a rai si lai. Zeitindah ka kal ngam lai? A si lo na tuah dingmi kan chim lai ti. Bawipa nih a tuah dingmi a chim. Hallelujah. E Bawipa nih a ka fial cu ta tiah. Bawipa aw a theih ruangah pei a ṭih tukmi a kal ko cu. Bawipa aw theih hlah sehlaw a ṭih tukmi a tuah ṭung lai lo. Nihin ni caan ah profet hna nih an ṭih tukmi an tuahmi hi Bawipa nih a fial hna ruangah pei si cu. Profet bantuk in pei Bawipa nih Ananias cu a hman cu. Hallelujah. A tuah dingmi pei fiang tein a chimh cu. Bia phuang ding in pei a kalter cu. Saul sinah a va phak tikah cun, Maw Saul, laknak na hmuh cuahmah mi pa kha keimah cu ka si. Zohhmanh, na mit khua a hmuh ṭhannak ding ca le Thiang Thlarau in a khahnak hnga ding ca Bawipa nih a ka thlah ti. Hallelujah! Na mit khua a hmuh ṭhannak ding ca le Thiang Thlarau in a khah khawhnak hnga ding ca Bawipa nih a ka thlah ee ti. Cu tikah cun thla a campiak i Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a cungah a tlung. Ananias hmangin impartation timi Pentecost ni Thiang Thlarau Ananias sin a phanmi Thiang Thlarau nih cun Saul cungah a ku ṭhan. Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh. Ananias hmangin Thiang Thlarau ṭhawnnak power a cungah a tlung ṭhan. Ai ku. Cun Saul cu Thiang Thlarau in a khat i a mit a cawmi khua a hmuh ṭhan i a nun hlun vialte ai thleng dih i tipil a ing i a nun chung vialte thawngṭha chimtu ṭhabik ah ai cang i Bawipa Jesuh hnuzultu sal ṭhabik ah ai cang. Cu nun a thlengtu cu Thiang Thlarau a si. Ka dawtmi ka hawile hna, Pathian aw kan theih lo a si ahcun zeitindah kan nun kan thlen khawh lai? Thiang Thlarau nih kan nun a kan thlen lo cun zeitindah kan nun kan i thlen khawh lai? Pathian duhning tein kan nun hi kan nun khawhnak dingah a kan thlengtu cu Thiang Thlarau a si. Kan ruahnak nih a hmaan lomi vialte, kan thlarau mitcawtnak vialte, kan thlarau na chehnak vialte, hna theihnak le khuahmuhnak a kan petu le kan nun a kan thlengtu cu Thiang Thlarau pei a si cu. Cu ruangah cun Thiang Thlarau hi innka ot hna u sih, Pathian aw theih duh u sih. Pathian bia hi cohlang hna u sih. Bawipa nih cun a aw kan theih khawh nakhnga ding caah a duhmi paoh hi a man khawh dih hna. Kan dihlak kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Cun cu he pehtlai in von chim ka duhmi pakhat khi tari ka von ngah ngaimi pakhat um. US ka rak kal lio ah hin Lost River timi a tlaumi tiva timi kan, kan rak zoh bal. A tlaumi tiva timi kha. Cu tiva cu signboard ka van zoh i Lost River tiah an ti. An catialmi a tlaumi tiva an ti. Cucu a tuanbia cu zeitindah si tiah cun a hram ai thawhnak ai thei lo, hmuh khawh a si lo. A donghnak hmuh khawh a si lo. Meng 80 a luang. Meng 80 chung i hmuh khawh a si. Khuika ai thok ti bak hmuh khawh a si lo. Khuika a dong timi hmuh khawh a si lo. Minung kan nunnak he hin ai lo tuk. Minung kan chan hi kum 70 80 i kan ṭhawn chan cem si. Cu tiva cu ka va zoh i hi phei tiang hrawng hrang te lawng khin ai dil ko. A thluan te khin a um i a cawl lo cu tiva cu tidil ti cu. Ti bungkhor i ti ai dil sawhmi te hi a lo cawl lo tein a um. Khika a donghnak bak ah khin fu ti a tla ciammam i tiva nganpi bak hi si fawn. Khuika i a chuak timi hmuh khawh si lo. Zoh ah hin tidil te bak hi si. A donghnak ah cun a tla peng i cu tidil cu a dih bal fawn lo. A va tla peng i a va luang i meng 80 cu a va tlau hui. A lang ti lo. Cucu Thuthu Sansan tiva pakhat vawlei cung a um ve mi si. Cu ah kan hun fiang ngaimi cu Bawipa Thiang Thlarau nih minung kan nunnak a kan pehtlaih tikah hin khuika lei hin dah a rak kan pehtlaih timi hi hmuh khawh a si lo. Hi kan chung lei khin a rak kan pehtlaih. Hallelujah. Hi kan thinlung kan ruahnak, kan nun, chunglei nun, Bawipa nih thaw a rak kan chuahmi chung nunnak a rak kan pekmi chung khin a rak kan pehtlaih cang Thiang Thlarau nih cun. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau nih chung nun cun a rak kan pehtlaih i cuticun amah nih a herh a ti ning bantukin kan nunnak ah hin hman i rian ṭuan khi a rak duh. Kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Saul cung i Thiang Thlarau ṭhawnnak a phanmi kha Ananias hmangin Thiang Thlarau ṭhawnnak a sinah a phan i chung nun ah a pehtlaih. Hallelujah! Bawipa aw a theih i chung nun ah a pehtlaih. I Bawipa he kan i pehtlaihnak atu kan nih chan Thiang Thlarau rianṭuannak hi Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law tiah hla kan sa. Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law Thiang Thlarau rung ṭum kan ti. Van in zeitik hmanh ah Thiang Thlarau a ṭum ti lai lo. Pentecost ni Thiang Thlarau a ṭum cang. Thiang Thlarau ah Thiang Thlarau a ṭum i Peter nih Thiang Thlarau innka on cang. Thawngṭha a chimnak ah minung thongthum an lung an i thleng. Ram hlei sarih Pentecost ni a rami vialte nih Thiang Thlarau an tin co i an ram an kir tikah cu Thiang Thlarau cu an i lawipi dih. Cuti cun minung ah khan Thiang Thlarau a pek i thawngṭha chimtu a thlah hna i cu thawngṭha cu an chimter i Pathian nih a phunphun in a chawnh hna i cuticun mi vialte cungah Thiang Thlarau cu ai ku. Mawngba hmangin mawngphiu ah a ku, mawngphi hmangin mawngni ah a ku. Cuticun Thiang Thlarau cu cunglei in si ti loin minung ah pehtlaihnak tu in thluachuah timi tu in thlarau laksawng a si zongah thlarau ticikhetnak a si zongah Bawipa nih mi pakhat hmangin a chiti thuhmi hna a mi hmanmi hna thlarau minung hmangin cuticun Thiang Thlarau nih ram a lak. Impartation in Thiang Thlarau nih ram a lak cang. Cunglei in phungphung ti a tla ti lo. Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Cucu atu lio kan ram tuchan donghnak Thiang Thlarau ni minung donghnak chan i Thiang Thlarau rianṭuan dan cu si. Hallelujah! Amen. Cun kha Pentecost ni Thiang Thlarau a rung phak ah khan zohhmanh holh theih loin a holhmi an um. Thiang Thlarau mei al an sin phak tikah khan cun holh theih lo a rak lettu zong an um. Cun a nihsawhtu zong an rak um. Thiang Thlarau kha a tlun tikah Thiang Thlarau nih a control mi cu an lei le an dang hmanh kha an duhmi an chim kho ti lo. Cu tluk cun an thahri le an thisen tiang rian a ṭuan i a rak control hna. Holh theih lo bak in an holh cang. Cu ruang cun holh theih lo te hna zong Pathian bia chim khawhnak vialte Thiang Thlarau thawngin Pathian bia kan chim khawhmi tampi a um. Cun holh theih lo a theimi hna zong kha theihnak hna ah fimnak a rak pek hna i a sullam theih khawhnak fianternak kha a rak pek hna. Cu ruang cun Thiang Thlarau nih hin thlarau rei nun pemnak ah siseh, theihnak hngalhnak Pathian aw theihnak vialte zong hi Thiang Thlarau aw in a rami lawng te an si. Hallelujah! Cu nun kan i fian khawh dih nak hnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun lamkaltu a ngan pahnih a hme hlei ngan 18 tiang kha kan van zoh ta rih lai. Kha ka van rel cang lai. Lamkaltu a ngan pan hi a hme hlei nga in 18 tiang ka rel lai. Pentecost Pentecost ni Thiang Thlarau a tlun ah khan Peter a dir a dir i thawngṭha a chimnak kha si lai. Pentecost ni thawngṭha a chimmi kha si lai. Hi mi hna hi nannih nih nan ruahnak ah zu an ri nan ti. Cucu a si lo, zu an ri lo. Atu cu zinglei suimilam 9 lawng pei a si, a si ko rih hi. Zeidah a si deuh ti ahcun Pathian nih profet Joel ka in a rak chimmi kong kha a si. Zeitindah a ti tiah ni hmanung bik ahcun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa hna le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval hna nih laknak an hmuh lai. Nan tar hna nih mang an manh lai. Asi ka salnu le ka sarpa hna cung hmanh ah khan cu ni ahcun Thiang Thlarau kha ka bungh lai i bia an chim lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cunglei van ah khin khuaruahharmi thil ka tuah hna lai i tanglei vawlei ah hin hmelchunhnak ka umter hna lai. Thisen le mei le a chahmi meikhu an si lai. Bawipa nih a sunglawimi ni le a liannganmi ni a phak hlanah khan ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Cu tikah Bawipa min a aumi paoh cu khamhnak an hmuh lai, a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zohhmanh, Peter nih Pentecost ni ah a chimmi bia si kha. Hi zohhmanh u, zu an ri nan kan ti, zu kan ri lo. Thiang Thlarau tu in kan khat hi. Joel nih a rak chimmi bia kha pei atu ah tlin cu ti. Hallelujah. Joel prophet Joel hmangin Bawipa nih a rak phuanmi bia a tlinnak ni cu si ti. Zohhmanh khi ni ahcun salnu salpa vialte le nu le pa ti thleidannak um loin Thiang Thlarau ka toih dih hna lai ti. Hallelujah. Hlan lio cun nu cu an rak serhsat tukmi hna an si. Dir hlah u, bia chim hlah u ti thlomi an rak si. Sihmanhsehlaw cu ni ahcun Thiang Thlarau ka toih hna lai ti ka bia an chim dih lai ti. Thiang Thlarau chan ahcun Thiang Thlarau nih ai chimmi Thiang Thlarau toih a simi nih cun ka bia an chim lai ti. Hallelujah. Cu ni ahcun mi vialte Thiang Thlarau ka toih dih cang hna lai ti. Jentail mi hna sin zong Thiang Thlarau ka toih cang lai. Hallelujah. Sal sin zong Thiang Thlarau ka toih lai i serhsatmi vialte hna cung zong Thiang Thlarau phan dih cang lai ti. Zohhmanh, Peter nih thawngṭha rak chim ah khan Jentail mi cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlung i holh thei lo an holh i Judah mi hna an khuaruah a rak har. Zeitindah Jentail mi hna cungah Thiang Thlarau a phak khawh ti an khuaruah a rak har. Bawipa nih miphun a thleidan ti lo. Hallelujah! Mi nauta timi a thleidan ti lo. A hman duhmi a hman hna i a chimter duhmi a chimter hna. Lai Bible si loin Kawl le Mirang i kan zoh a si cun mi cheukhat cu a ti prophet prophet zong in a chimter hna ti. Hallelujah! Nan fanu nan fapa hna nih ka bia cu prophet in an chim lai ti. Cun laknak zong in an hmuh lai ti. Mang zong in bia ka chim lai ti. Cun sermi thil thlapa le nika zong in bia ka chim lai ti. Khuaruahhar thil zong in bia ka chim lai ti. Thlapa cung i thisen nan hmuh paoh ah khan Bawipa Jesuh a rat lai a phak hlan a si, Thiang Thlarau chan kan si ti nan i fiannak ding caah thlapa zong kha zeimaw caan ah thisen bantuk in sen lai ti. Thlapa a sen tawn ko lo maw? Thlapa a sen nan hmuh bak ah hin Thiang Thlarau chan a si ti philh hlah u. Hallelujah. Hallelujah. Prophet chan a si ti philh hlah u. Vision le mang in Bawipa nih bia chim ti philh hlah u. Hmelchunhnak ka tuah lai ti. Noah lio zongah khan ti ka ṭawl ti lai lo hmelchunhnak ka chuncha tuah. Chuncha ka hmuh paoh ahcun ti in ka ṭawl ti lai lo ti kha ka theih peng lai ti. Thisen kan hmuh paoh ahcun Thiang Thlarau chan a si. Pentecost ni Thiang Thlarau toih a si ti hmelchunhnak kan hmuh pengnak ding caah tuah lengmang mi si. Hallelujah! Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Thlapa hi atu le lak in thi chuak lengmang kha. Thi bantukin ai tuah lengmang kha. Cucu Pentecost ni Thiang Thlarau toih kan sinak hmelchunhnak pakhat si ve. Hallelujah! Bawipa Jesuh a rat hlan karlak Thiang Thlarau chan paoh ah hin khuaruahhar thil zong kha ka langhter lengmang lai ti. Mang zong in kan chawnh hna lai, vision zong in kan chawnh hna lai, prophet zong in kan chawnh hna lai ti. Bawipa nih cun a duh ning paoh in a kan chawnh. Thawngṭha zong in a kan chawnh. Sermi thil vialte a lamkaltu an si dih. Sermi vialte a telephone kan si dih. Hallelujah. Joseph zong mang in a chawnh. Mary zong mang in a chawnh. Moses sin belte ah Bawipa nih hitin a ti. Moses, midang tham cu mang in pei ka chawnh ko hna cu, nang cu hmaiton in kan chawnh te. Hallelujah. Moses cu hmaiton in Bawipa nih chawnh. A dang tu cu mang in ka chawnh hna ti. Cu ruang cun kan mang zong hin Bawipa nih a kan chawnh khawh. Amah belte kan mang paoh in si lo. Bawipa nih a kan chawnh lo paoh ahcun kan thisa chung i a lutmi kan tonmi thil a chini ruangah maw kan i ruahchanmi pakhat khat ruangah maw kan thi chung i a lutmi hi mang sawsawh kan manh peng. Asinatein Bawipa nih a herh a ti ahcun ṭhuṭhu sansan mang zong na kan chawnh caan um. Hallelujah. Mang i an chawnh ahcun rak i lawm. Hallelujah. Bawipa nih a rak thlah a thlah duh hnawh chan an chawnh chan te a um lai. Mi van ṭha tak na si tinak si. Bawipa mitheih, Bawipa rian fialmi, Bawipa nih thluachuah pek a duhmi na si ruangah a si. Cun ralrin pek an duh ruang zongah a si lai. Ralrin an pek ahcun rak i ralring. Harnak an hmuhter ahcun Jesuh min rak ṭhawl, rak i ralring. Hallelujah! Na kalnak ding lam kha a si lo ti an hmuhter caan zong um lai. Na kalnak ding lam kha thluachuah lam a si ti an hmuhter caan zong um lai. Khakha ralrin peknak a chet pe pakhat zong in mang i a kan chawnh caan hi um lengmang. Kei zong atu tiang ah hin zeima caan ah mang na ka chawnh zungzal. Kan ram a rawh lai zong ah mang in a ka chawnh i ka rak chim cang kha. Hi Gospel Ministry International online in ka rak chim kha. Mang in ka rak ka chawnh hmasa kha kan ram i thil a tlung dingmi ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun Bawipa nih a zeima caan ahcun a herh cun mang zong na kan chawnh. Hallelujah! A chawnhmi cu mi van ṭha kan si. Cun prophet zong in bia a chim. Thawngṭha zong in a chim, prophet bia zong in bia a chim. Cucaah cun cu Thiang Thlarau laksawng a hmu thiammi kan sinak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! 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 Kan caan a dih cang caah ka ngol lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh.